Bahaya mendengkur bagi kesehatan anak. Spesialis anak konsultan yang juga guru besar ilmu kesehatan Universitas Indonesia, Prof. Dr. Dr. Bambang Supriyatno, mengingatkan bahaya mendengkur bagi kesehatan anak dan tidak boleh dianggap sebagai hal yang sepele. Ia menjelaskan, orang tua harus waspada dan sadar aware apabila memiliki anak di usia 3-8 tahun dengan keluhan hiperaktif, sulit tidur, jahil, bau mulut, bibir kering, berat badan tidak naik-naik, bahkan di atas 5 tahun masih mengompol.